Welcome back. We're still here with day one of the International Wildcard Invitational. We've seen some awesome results so far. Let's have a check-in with where we're up to as far as the seven games for the day are. Four games in. We've got a fifth one to play now as Chiefs will take on Hard Random. But you can see Cirrus beat Leon. Hard Random taking INTZ down in an upset. Tipper Massive there with a win over the Chiefs. And Cyclone Jokers, our last winners, taking out Detonation Focus Me with a very interesting little game there between the two. Felt like Detonation Focus Me kind of had things early. And Cyclone Jokers, that famous counterpunch style, actually managing to come out and get them a win here. So curious to see how the rest of the games develop. You can see the rest of your schedule, of course, that we will round out with INTZ versus Leon and Cirrus versus Detonation Focus Me to round out our day with, of course, the Chiefs playing Hard Random in just a second. Of course, I am joined by Rusty here once again. Lovely to have you here, as always, Mr. Pie. How have you found the game so far? Yeah, they've been actually quite good. Yeah. I think we've learned a lot about all of these regions. We've seen all of them play now, and this is the first time we'll see them actually mix it up. Chiefs losing their first game, Hard Random winning their first game, and I will say it was a slight upset against the favourites, but there's a lot that we can actually learn from these teams. Yep, certainly have to think, as you do see the two teams there on your screen. Chiefs will be on the blue side here for this one, Hard Random over on the red. Hard Random, they're just such an interesting team, right? Because the way that game kind of ended versus INTZ was just really strong. They were losing. Yeah, like, me too. The first 10 minutes of the game, I thought they were losing. I checked the gold score, and they were ahead by 1,000 gold. It was very perplexing, I think, to say the least. But this side, they definitely know how to execute on things. When they make a decision, that's their decision. And yep. It's final. It was aggressive double teleport usage. You do have the team there on your screen. Just everything kind of came together. It really was a team effort for me. Their jungler went off after having kind of an awkward start to the early game. And, like, the Gragas play has just been great today. I feel like maybe we start to see the jungler shifting some of their priorities, but they had a beautiful tower dive in the bottom lane, I think, sealed the game up for me. And it's just one of those things where they're a team that will always play together, they'll never say die, and they are tough to fight against because they will just never give up. Yeah, they're absolutely a hard team to fight against, and it all comes through their star-studded roster, mostly in that middle lane in Kira. He is a monster. Like, so he is a kind of guy you just don't want to mess with. Yep, the Anivia and the teleport looking absolutely clean and stellar as always there. But our opponents, of course, will be Oceania's own, the Chiefs. We'll have a look about how the Chiefs are looking after their loss to start things off. It was a very quick first game and Supermassive dispatched them. But different opponent now. They'll have to reset. We'll see if all those all that training they've done in the regular season here locally is enough to bounce back. Because, again, Oceania typically has a very good start to the wildcard tournament. They've actually started the opposite way this time with a loss, so it'll be interesting to see if all that bouncing back and recovery and that mental resetting they've been kind of building up for themselves as a team over the last 6 to 12 months, if that can help them here and make sure they're coming with a game plan and clear heads. And this is the best first step for the Chiefs. They do need to put that, you know, win in the right direction, especially after going down a side that have been, I'm not going to say too great at handling defeats, the Chiefs, but the thing is, this split, they know what it means to lose. Yep. They've done it a few times, just not with Swiffer. I don't remember how many times it was, but they've picked up significantly more losses in overall matches, not even just games, than they have any year before. They lost a single game in the regular season, two if you want to count the finals there as well, last year. So clearly a team that has been rebuilding a bit, definitely growing and maturing as a squad, and they'll have to show it here, because if there's one thing we can take away from the CIS side, this team is together, and the Chiefs will need to be together today to take absolutely. The win here. The Chiefs need to step up in this particular game. Being a side like Hard Random that took out the Brazilian team, Ints, they were coming into this the favorites. Now I would say we pass the baton over a little bit, just, you know, at the moment, gauge the strength of Hard Random one more time up against the Chiefs, who actually do need to step up for this. Yep, and again, Hard Random, it could be a great start to their tournament, to be honest. Like, a win already against a tough opponent. Obviously, everyone here is quite tough, but another win here against the Chiefs will put them 2-0 for the day, which is a very pretty spot to be sitting in after you've played only two matches of your wildcard tournament. That being said, though, be curious to see if maybe some of the... There were some weaknesses, perhaps, in Hard Random's game. Not glaring ones, mind you, but, again, they're a team that wins together. If the Chiefs can maybe look to pick that apart and dismantle them and bring back their clean map play, the path should be relatively straightforward for them, but it is much easier to say that versus do that. Well, yeah, to me the first thing was how good their teleports actually were, and when they actually started sieging Hard Random, they did look like they were an unstoppable side. In saying that, the Chiefs' very slow-paced game might actually cater themselves better to the Hard Random team, because they can just play at their own pace, they can control the map and play at their own tempo. Yeah, Hard Random are a team that definitely play at a very deliberate tempo. I think we've seen this a lot when we've seen them play previously. It's just a team that, you know what, they will almost always make the safe play
rather than going for something a little risky. Even that tower dive that they executed well was more about strong execution after good setup than necessarily just going crazy and going all in for a big tower dive play. Like, you'll see them like approach objectives, back off. They'll always take the safe option where possible. And it's because when they do pick their moments, they almost always have everything lined up and they execute wonderfully. Yeah, the way that this team plays is if you're ahead, you don't play aggressively, you just get further ahead. Mm-hmm. Incremental, I guess, increases through objectives, through ward control, through any small detail that can increase that lead further, they will do. They won't just dive, unless diving is the best option at the time. Mm-hmm. And certainly in that game it was, and we have to look at the Chiefs and their style. We've talked about it a lot in the OPL. It's very much objective focus and map focus, but a lot of the teams that are here at this tournament have strong objective and map play in their hands as well. I think players are warming up, is what I'm going to say. I think Spooks and the bottom lane for the Chiefs, maybe not the best start to their series. Swipe had a rough time against the Echo, with Thaldron played an excellent game. And Swiffer, he was trying to pick things up a bit, but for the most part, it felt like the Chiefs just weren't firing together and sticking to the game plan. That's entirely what it was. I mean, we saw a couple of mechanical shows from the Chiefs. There was the Ryze 1v1s here and there. There was the Lucian 1v1 against the Ezreal. And I was looking at these things, I was like, yeah, it's good. Good signs. But the team itself just really wasn't there. Well, you can see high spirits still for the Chiefs as they are on your screen. All smiles, which is important. Always have to ensure that you keep up morale in any tournament setting. And again, the Chiefs certainly have learnt how to be better players as far as the outside of the game goes. And it has reflected in their recent results despite how strong the rest of the teams were looking locally. Matchup-wise, let's actually have a look, though, because Kira vs. Swiffer has to be a fun place to start. Swiffer got his hands on Ryze against Naru and actually made kind of showed up a bit there. Nara had a great Lissandra game, mainly making team play, excuse me. But Swiffer is starting to feel it again, I think, as far as being a big carry goes. Yeah, and the other big thing to me, however, is that Kira played the Anivia into the Ryze, which has been defined as a good matchup for Anivia, generally speaking. I actually do quite like that matchup, and Kira, a very proficient Anivia player. In fact, most of the CIS region have been defined, even in solo queue, as the one-trick region, because they're all very good at playing a single champion. I mean, honestly, sounds like a decent argument to maybe ban it away and just see what else you can get out of him. We've seen Azir being an exceptionally a big priority pick for a lot of teams. He's gotten through very few games, and even though there are some counters to him, people tend to want to leave it off the table. I feel like, if nothing else, you've seen the interview from Kira, you know it's a big champion for him. Just take it away and see what else he can play. I mean, maybe don't go too crazy. Don't ban three champions and try and give your mid laner Azir. But you can kind of like, I think you can make it work a bit here and just force Kira to show you another pick. Yeah, I think there should be an Anivia ban. I agree with that much, and definitely think there should be just the one of those two bans. Echo, the other standout to me as well, if you're a Chiefs member. Maybe get rid of that so that Swiper doesn't have as poor a time as he actually did last time around. Because honestly, they need Swiper to be firing, otherwise the team doesn't feel as right. And the bottom lane, you still need to have a winning 2v2. So to me, it's like draft priority, ordering of their picks and bans, but the bans are most important. Get rid of the Anivia. Get rid of an Echo. Well, let's have a little look at the bottom lane as well, because Raider had a decent game. Lucian, a very strong champion. He might get his hands on Sivir, Kalista. Definitely Raider, a player that can show up and has looked a lot better for a start to an international tournament. I love this bottom lane matchup, though. Lutric versus Ejim, because there is potential for Bard to be contested as a pick. Lutric's Bard was ridiculous in the last game he played. Mm-hmm. He pretty much solo carried the bottom lane, in my opinion. Basically, I'm not going to say solo carried the game, but he was the most valuable member to the team that won them the entire game, because those ultimates were just ridiculous. Like, he was hitting everybody. So, I think Bard is potentially as contested as most other mainstream style of supports at the moment, at least in this particular matchup. Ejim can play it. Mm. I wouldn't say that it's his most opted towards champion, but definitely to take it away from Liquid. I'm actually somewhat surprised that Ejim doesn't play a little bit more Bard. He's a very aggressive player. Bard's a great lane bully. We know him and Radio like to play up in the 2v2s and try and really start to, we saw it in the last game, actually. They pretty much all in level 2. Did good amount of damage, honestly, to the bottom side there, but couldn't quite carry it through. Again, it's going to be a lot about cleaning up the little things here for both these teams. It is important as you go through a tournament to just refine your play and adapt to what's happening in the tournament. I'm finally glad we're getting to see some teams play again, because I think we'll learn even more after seeing them play initially about how they're going to approach the rest of the event. Yeah, and I think most importantly, the teams that lost their first game, we need to see how they actually adapt based off what happened to them the first time around and improve off of it. Here we are, two picks and bans here for our fifth game of the day. Kalista and Bardo once again taken out.
はい、戻りました。本日は IWCI2016 Day 1の模様をお送りしております。実況のアイズです。解説のレボルです。はい、本日5戦目に、突入いたしました。さあ今度はチーフス VS ハードランダムですねの、5戦目をお送りしていきたいと思います。ここから両チームともに初戦はすでに終えて2戦目に入る形になっています。まあ、ここから一つリラックスしたゲーム内容というのも見れそうな形になってるでしょうかね。初戦落としたチームにとってはより気負う形になるかもしれませんが、初戦勝っているチームにとってはかなりリラックスした、より自身のパフォーマンスを発揮しやすい状況になっていると思いますね。チーフスは初戦落としました。ハードランダムは初戦取りました。しかもハードランダムはブラジル代表優勝候補筆頭のチームに対して勝ちましたから、ノリに乗っていく展開になるのは間違いないと思いますね。そうですね。さあやはりそしてバードをバンしましたね。まあ、当然かと思いますね。リック・クリット選手、先ほどのバードのプレーは凄まじかったですからね。あの先ほどの何でしたっけ、キャスターの英語圏のキャスターの方もちょっと面白いこと言ってましたね。ボトムレーンをソロキャリーする、リック・クリットがソロキャリーするだろうとああいうふうにおっしゃってましたね。まあ、ただこれでバード以外のチャンピオンというのが一つ、見れるかと思います。さあチーフスファーストピック魔王界からハードランダムの開始がルシアン・トランドルからのスタートです。シビアが空いているんですが、シビア魔王界というコンビネーションかなり強力です。そこを意識してないというのはちょっと、まあ、ドラフトとしては意外かなと思いますね。でチーフスからするともうすでにシビアが取れるので、まあ、ジャングラットサポートをピックしていく形になると思いますね。ハードランダムはそれに対して、ミッドを最後に残してミッドをカウンターピックを当てていく展開を考えていると思います。魔王界シビアで、ウェーブクリアをして先にミッドにプレッシャーかけてアドバンテージ取っていくといった展開をチーフスは考えると思いますから、そこをどう崩すのかといったところがハードランダムにとって今後のドラフトで鍵になっていると思いますね。お、そしてニダリー本日初ですかね。スプークス選手にダリー OPL の大会でもピックしていました。ただグレイブスやキンドレッドの方がパフォーマンスは良かっただけに、ちょっとこの、ところは、魔王界シビアにダリーのラインでアドバンテージ作っていくことを重要視しているようなドラフトになってますね。あ、さらにはちょっと名前がど忘れしてしまった、スレッシュですか。あ、そうです、そうです、そうです。これスレッシュ取るってことはカリスタ取るんじゃないですか。カリスタバーンされてますから。あー、バーンされた、あ、シビアバーンされてました、申し訳ございません。シビアですよね。カリスタが来るんじゃないですか。はい、ちょっとドラフトまで目がいってませんでした、申し訳ございません、ちょっとお疲れですか、ね、すいません、シビアすでにバーンされていますから、となるとエイリーキャリーのピック後期はすでに 6.7 で大きなナフ受けてますが、そうですね、レイリア、カリスタも自分たちでバンしてましたね。はい、ジンですかね、ティア1のエイリーキャリーとなるとちょっとピックの幅が狭まっているような印象ありますね。ただエイジムのスレッシュはかなり得意チャンピオンです。ただ今スレッシュは強力なチャンピオンではないんですよね。かなりトップシーンからも離れてますよね、チャンピオンピック的にも。やはり、度重なるナーフによってチャンピオンのステータス体がかなり厳しいことになっている。レベルアップでアーマーやマジックレディスが上昇しない、さらには、ま、ダイブに対してカウンターできしづらい、チャンピオンになっています。フックの精度にかかなり重要なチャンピオンになってますから、かなりリスクの高いピックになっているのは間違いないというところで、なかなかピックされづらくなってますね。それよりもブラウムやアリスタ、トランドルといったチャンピオンの方が重要度が上がっていると、メタの上位に来ているというような流れになってますね。そしてタムケンチとグレイブス、タムケンチこれトップ運用になるかサポート運用になるかというような形になってますね。昨日、ね、のプレーオフ、韓国のプレーオフではサポートタムケンチよく ピックされていましたから、まあ、タムケンチサポートにおいてトップにトランドル、そしてマオカに対してカウンターしていくという形になると思いますね。そしてやはりアジールとジン、ピックしましたね。エズリアルの可能性もあるかなと思ったんですが、レイリア選手、人のスキルショットの性能も高いですし、そういったところを生かしていくという形ですね。パースパイクはエズレレも人の方が速いといったところ、序盤あまりアドバンテージ、取られることにも取りに行くことを優先した、ピックになってますね。さあそしてラストピック、ハードランダム
何をピックするでしょうか。バルスは一応オープンですけれども、ただディスエンゲージの要素がちょっと薄いので、あーアニビアキラー今大会アニビア突き通しますね。そしてダブルテレポートですね。アジールに対してアニビアレベル6からならある程度ファーム対抗できますが、ちょっとマナの問題があるのでブルーバフをコントロールされると辛いマッチアップになっていると思います。そしてニダリバフのコントロール、ジャングルのコントロールが得意なチャンピオンですから、ちょっとリスクの高いアニビアのピックになってるかなという印象が強いですね。あーっと、そしてこれスイファークレンズでいきますか。キラ選手の CC をかなり警戒しているということになりますね。さあハンドランダム、先ほどの1戦目はかなり綺麗なというよりもレベルの高いゲームを1つ支配したチームになっていて、リッククリットがどういったこう動き一つするのかというのはまあ注目どころになるでしょうが、ただ今回その個人技で動かすというようなチャンピオンではないですよね。そうですね、タムケンジャーボードと比べるとちょっとそういうタイプではないかなと。もちろん Q のスキルショットの精度の高さとか、あとは味方を助けるタイミング、かなり、重要な要素、操作技術が重要な要素になっている部分はありますが、バードほどではないですよね。さらには、まあ、敵に対してプレッシャーかけていくというよりも味方を守るようなサポートですから、ちょっとこの試合ではリク・クリット選手の集団戦における、もしくは中盤以降のプレッシャーといったところは落ちると。一方でレーンは結構強い、タムケンイチレベル3以降の ダメージのトレード得意ですから、そういったところでハードランダムとしてはボットレーンからアドバンテージ作っていくのではないかと思います。スレッシュ VS タムケンイチレベル3以降であれば、タムケンイチがダメージのトレードで勝っていく展開になっていくと思いますから、スレッシュからするとダメージのトレードをするよりもフックから、そしてジャングラーのセットガンクのセットアップをしてキルを狙っていく展開をしかない、勝ちパターンがないような状況になってますからね。そこをどうコントロールするかが両者ともに重要になっていると思います。さあ IWCI2016 Day 1チーフス VS ハードランダムの試合スタートです。でこの展開だとやはりニダリの強みを生かすためにはチーフスとしてはあまりスワップせずに行きたいのかなという感じがしますね。一方で、ハードランダムとしてはどちらになっても、まあ、対応できると思いますが、ウェーブのクリアの問題も考えると、まあ、おかよウェーブクリア非常に早いので先に動かれてしまう可能性が高いので、トランドルは、まあ、おかに当てたいのかなと思うんですが、さあどういった形をするでしょう。ただスワップというのももちろんしっかりと行える構成になっていると思いますね。やはりニダリーとのジャングルのクリアの差がありますから、そこを考えるとスワップで逃げる選択をするのももちろん悪くないと思いますね。さあ逃げる判断です。そしてこれハードランダムは入りに行くような形になるでしょうかね。一方、そしてウルフから始めることでここでジャングラーの同士の差をつけるような選択しましたね。さあチーフスはゴーレムにいましたが、スワップにワードで気づいて相手に入っていくような形、これ完全にチーフスからするとスワップしてくる予想していなかったと思います。左のワードの罠の置き方が明らかにスワップ対策ではないですね。あーと食べた、吐き出した、取った、これは大きいなんということだ。リック・クリットやはりキャリーするのか、すべての罠を踏んでバイバイと言わんばかりにジャングルを去ります。この差は大きいですね。いやそう、タムケンチは食べれるんですよね。食べれるんですね。ミニオンやモンスターであればスタックが溜まっていなくても食べれると。しかもかなりレベル1でビッグダメージを叩き出せますよね。叩き出せますねしかもスプーク選手ちょっと油断していてスマイトあったんですが使わなかったんですよねウルフに対して。まあ入ってこないだろうという判断だったんでしょうが、いやリック・クリットまさしく一人でキャリーしていく、そういった代表的なもう動きに見えますよね。もうすでにジャングラーの CS 差が大きく開いてますねとんでもないことになってるじゃないですか。 8CS 差。ただここはまあまだ
ハードランダムとしてはうまくいっているんですが、やはりミッドのマッチアップを見ても分かるように、ちょっとキラ選手苦しそうにしてますよね。そしてここから、左のブルーバフのコントロール2つ3つと続くと、よりキラ選手厳しい形になるので、PVP ステージョス選手が担う役割というのは非常に大きいと思いますね。さあその役割を一つ補うことができるのか。ただしこうどうでしょう、レベルでは勝ってますから、ここで2打に対してプレッシャーかけていきたいですよね。そうできなければこのキラー選手どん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 苦しくなっていく。そしてまあミニオンのコントロール、スイッパー選手ちょっと失敗しましたね。おっと、スワイパーですね。あ、スワイパー選手です。はい、マオカイのプレイヤーですね。あ、確かに今かなりプッシュする例になって、あれ、ハードランダムボットレーンにスワップするんではなく2体に当てに行きましたね。強引にさあ当てに行った。こうなるとやはりどうしても AD キャリアのレベルがこの瞬間レイディア選手の方が高いですから、ちょっと厳しいことになると、さらにはエジム選手イグナイトを持ったスレッシュですので、ちょっとここ少しばかりボッテル2対2ではハードランダム辛い時間帯になりますね。さあその時間をどうしのぐ、いやというよりもしのぐ何かがあるからハードランダムを当てたということになるんでしょうかね。意図的に当てましたからね。その狙いが吉と出るか京と出るかは今後に影響するでしょうが、今現時点ではどうなんですかね。レボルさんどうでしょう。おっと、さあボットライン仕掛けた、スマーフが捕まります。ここにきっちり対応しているのはグレイブス。もう一度スポークス、槍を投げますがここは避けています。いや槍はきっちり避けます。スワイパースネを狙っている、スジョックスがきっちりカバー、切るには至りません。そしてこれですよね。そうですね、やはりどうしてもこうやって大きな差が作られてしまいますよね。ミニオンも大きく溜まっているような状況ですから、ダメージの取り留めできないといったところ、アドバンテージ、ティウス側を生かしていってますね。さらには確定1レベル差起きているようですね。ワンウェーブ処理しても、レベルが上がりませんでした。この差は非常に大きいと思いますね。ダメージの取れたところでかなりチーフスがトップサイド2対2のところでアドバンテージを作れています。ハードランダムとしてはちょっと狙い通りいってないですね。明らかに当てにいったのにもかかわらず有利が取れていない、となると苦しい展開になっていくのは間違いない。こうなるとですね、はい、ボットのファーストタワーハードランダムが折られてますよね。ですからボットのブルーバフをコントロールするのが難しい。しかも一方でトップサイドプッシュされてしまってますから、トップサイドのブルーバフをコントロールするのも難しいような状況になってますね。さあここで仕掛けに行ったリッククリット、フラッシュアウトを選択、ランタンで回収ですが食べる気満々だ。リッククリッター過剰体、いや取り切った。最後はアルティメットグレイブスのバーストでキルを持っていくのはスティージョス。そのままカバーに入るような形を取っているのはチーフスですが、ここにスマーフが対応します。ただし槍が刺さってはいますがキルには至りません。ここもまたしてもスティージョスレベル差があります。なんと6レベルに対して4レベル。そしてキラ選手が間に合いますね。このグレイブスに誰も対応できません。そしてキラ、いやーうまい壁だ、スタンに決まります。これはつながる、キラのビッグプレー。フラッシュが落ちてますからブルーバフの壁をフラッシュで超えてまでも参加しました。その価値を出す素晴らしいプレーですね。キラ選手、いや今いけると判断したんだと思います。ものすごい個人技を見せています、キラ。ただやはりまだ AD キャリー同士のところ、先ほどのところアミラクル選手アシストもキルも稼げませんでしたから、ちょっと厳しいですね。ビッグウェブ溜まってますし、まだレイディア選手の方がマッチアップのところで有利に立っているというのは間違いないと思いますね。ミニオン経験値をきっちり食べてからリコールと。ただやはりこうブルーバフをコントロールか できるかどうかがハードランダムになってここから重要な展開になっていると思います。次のブルーバフコントロールできれば先ほどの動きはより有効に、機能するような展開になると思いますね。さあそのブルーバフがそろそろ湧く時間帯、もう少しですかね、8分前後頃には湧くでしょうか。今現在ファーストバフが湧いている状況です。取った後にどうするのかですね。あ、面白いですね。ハードランダム戻しましたね。これもうブルーバフ守るためと言っ
でもいいですよね。いいと思いますね。あとトップサイドプッシュウェーブになってしまっているのでトップに寄っても何もできないということで先にボットに動くことで、おー、リッククリット強気に行きましたが、ここはトラップを仕掛けていましたチーフス。これはさすがに逃げようがありませんか。見事ですね。ボットサイド、おっとこれひょっとしてジャングラーとミッドレーンですか。レベル差がありません。さあアルティメット使わせた、そこにか合わせていくのはチーフス。ブリンクで逃げます。ものすごいプレーを先ほどから見せてますねスティージョス。かなり強気ですね。今のところボットサイドで リッククリット選手が倒されていましたが、人数差ができてしまうのは間違いない中でミッドレンジャーにプレッシャーかけ続け、しかもフラッシュがない中であれだけアグレッシブなプレーしてましたからね。ただこれのこのグレイブスの動きによってブルーバフ守りきれそうですよ。ここを本来であればチーフとしてはプレッシャーかけたかっただけに、ステージオス選手にしてやられたというような展開ですね。とやはり気になるのが AD キャリーの CSR がかなり大きく開いている、レベル差も開いているというところで、普通に集団戦を今後行っていくとなるとチーフスの方が有利な展開になるのかなというところが気にかかりますね。マオカイもしっかりとファームできてますし、テレポートからのアドバンテージエンゲージという点ではチーフスの方がボットサイドで有利作っていけるのは間違いないですね。そこをどうハードランダム側がコントロールするかが鍵になっているかなと思いますね。まずはファーストドラゴンからコントロールしていこう。ただドラゴン触るとかなり経験値のロストも発生しますが、それもちょっとファームできるような状況ではないということで真っ先にドラゴン取っていくということですかね。まあ、やることがないからというようなタイミングですか、だと思いますね。ここでドラゴン取れたことは非常に大きいと思いますが、ただここでスワイパー選手テレポートが湧きます。ハードランダムサイドボットが後方にタワーが味方のタワーがないのでエンゲージされるとちょっとディスエンゲージが難しい。どうコントロールするか非常にここ両者ともに重要な時間帯に差し掛かってるかなと思いますね。そしてエイズムが一つブルーバフ付近にワードを置きました。あのワードにテレポートは可能です。さあレイリアに狙いに行っていますが、ヒールがダウンしましたね。そしてミッドレーンスポークスをただし完全に抑えてますね。うわ、序盤の動きで完璧に抑えています。スティオス選手アドバンテージを広げていく動きが見事ですね。このプレッシャーのかけ方、いや2ダリーですよ。これをつなげたのは新しいリッククリットの一番最初のプレーでしょうかね。そういると思いますね。ウルフをスティールしたの動きですね。さあレイディアにもう一度狙い、フックを避けている、かなり強気に攻めています。さあそこから来たぞスティージョス、反射ダメージ、いや最後はフラッシュインからミラクル、さらにはタワーダイブを判断しているレッククリット、シールドはあるフラッシュアウトで逃げますが、これスティージョスが少し孤立のような形にはなっているが、タワーダメージ一発二発で抑えました。やり次第避けています。丁寧に避けますね。全体的に個人技が凄まじく高い。さあただしミッドレーンではキラが苦しんでいます。スイファー選手やはりオセニアを代表するミッドレーナーだけにかなり強いですね。やはり射程の差が大きく、アニビアとアジールの間にあるので、それを生かしてアニビアにプッシュかけてますが、かけましたよ。さあミッドレーンへ、うわ出た、あーテールキラー、いやただしブリンクで逃げる、いいビッグダメージは入っています。氷状態からのビッグダメージ、そしてこれは吸収で体力がどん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 なくなっています。キルはラストヒットは取らないようにリッククリットが囲うようにして、最後のラストヒットはスティージョス3キル目。テレポート使ってまで倒しましたからねスイファー選手を。ここでちょっとミッドのアドバンテージを失ってしまったのはチーフとしては辛いですね。ミッドとジャングルが抑えられてしまうとどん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 マップのコントロールを失っていくのは間違いないですから、ここでハードランダムがゆっくりとゆっくりと優位広げていってますね。それをきっかけとなっているのがリッククリット選手、スティージョス選手、この2人に加えてキラ選手の本当にアグレッシブな動きですね。何というか自信があるんでしょうねキラはね。しっかりとは確信持ってのプレーですよね。フックは避け、そしてリフトヘラルド、スカットラーですね、スカットラーを取り
スポークスはちょっと川より向こうに行けない状態が続いています。ここまでのところかなり辛い展開続いてますね。今の人もタワーのダメージが入る前に食べることであれ、入らないんですよね。入らないですね。かなりこう全体的にハードランダムがプレッシャーかけていって、ボットの2体のマッチアップちょっと厳しいということでチーフスは避けてタワーを狙っていく展開を作ってますね。さあもう一度ボットに近く、またスネアを、スネアを解除した。はあ、どんだけ見えてるんですかね。彼は置いてるんじゃないですかね、もう常にだと思いますが、それにしても凄まじい反応速度の速さですね。チーフとしてはこの魔王界のウェーブクレア能力の速さを生かしてトップ狙いたいんですが、走者を全て受け切りました。スワイパー硬い、レイディアがトップのファーストターンにプレッシャーかけに行けないですね。おっと、ただこれどうする、フラッシュはない、フック当てている、これは逃げようがありません。さあついにシャットダウン持っていったのはレイディアです。これはさすがにちょっと強気でしたね。強気すぎましたね。今先ほどトップサイドのジャングルに入り続けることでレイディア選手がトップのファーストターリ支持できないような形作ってたんですが、スワイパーかけて、あ、ウルト、いや止めた、キャンセルした、止めた。さあスワイパー、これは素晴らしいプレーだ。そこに槍が入る、そしてフィナーレだ。1キル持っていくのはスポークス、さらには食べ込んでいるがスワイパー硬い、耐え切る耐え切る耐え切りました。最後はレイディアのキルです。ちょっとミッドのところでスティージョ選手が潰されていて数的不利ができていた中でボットで無理をしすぎたかなという印象が強いですね。タムケンチのアルティメットによって逃げれるだろうといったところが崩されたのは非常に痛いですね。あれ、栄翔中に一発でも殴られるとキャンセルするんですよね。はい、リコールとほぼ同じような仕様でダメージが入るとキャンセルされてしまいますね。ギリギリのところまで、アビラクル選手入らないようにしたんですが、さあその代わりにタワーは取りました。スマホ、おっとスイスパー、それはさすがに前に出すぎたか。キラとスティジョスがフラッシュインいけると判断してるが、ここはエジムがカバーするかと思いきやバーストで倒しきる。そしてカバーに来たエジムさえも狙おうというようなシーン、キラが一気にダメージを出します。さあ裏からスポークス、そこにテレポートが入ってきます。 1V1 の逃げや、いやー、これはキラはどこに行った、キラはどこに行った、フラッシュアウトでミッドのファーストターン下に逃げましたね。そこにリッククリッツ選手が間に合っていたのでチーフとしては狙えませんでしたね。フォーカスが完全に外れてしまいました。それしかもブルーバフをスティールしている、なんという、いやー、これはスポークス何もできない。何なんだこの2人は。自由自在にかなり動いてますね。その間にアミラクル選手が冷静にボットのファーストタワーを追っている。今2人で4人いなしましたね。そらタワー取れますね。ただ青バフをスティールするまではちょっと予想外でした。はあ、ちょっとチーフス展開としては辛いですね。ボットで素晴らしいプレーを見せていただけにオブジェクトには先ほどの動きがつながっていないですから。いやー、そしてなんというかスカットラを食べて投げてドラゴンを起こすっていうね、モンスターに対しては追加で3割増加ダメージ入りますから。また食べて投げましたよ。あ、なんかおまけみたいな感じでスカットラ食べましたよ。新しいですね、新しいドラゴンとスカットラの借り方ですね。いやー、ちょっと徐々にグローバルゴールドの差が開きつつありますね。しかもミッドレーンのところルイファー選手がアドバンテージ取れていたんですが、それを崩されてしまってからよりマップのコントロールが取りづらくなってしまってますね。ドラゴンコントロールもされ続けてますし、タワーの差もありますし、グローバルゴールドでも少しずつ差が開いてきたでしょうかね。17分30秒、3000ゴールド、グローバルゴールド差があります。トラップを仕掛けていますが、ここはバレている。おっと、レイリアうまくスネアを決めましたが、ここはリッククリットが近くにいるために追撃はしません。というよりもできないというべきでしょうか。ハードランダムとしてはミッドのファーストタワー、そしてあれリフトヘラルドを見据えた動きでプレッシャーかけていってますが、
一方でジュース側としてもスイファー選手、強力なアジルというウェブクラ能力の高いチャンピオンがいますし、CG の際に後方からスワイパー選手が入っていくというプレッシャーをかけられているので、ちょっとハードランダムとしてはミッドのファーストターンに対してプレッシャーをかけきれてないような状況になってますね。もう一度仕掛けますが、やはりクリアされます。そこを崩していく上でこのスマーフ選手がサイドレーンプレッシャー、タイタンハイドランですね、完成してますから、マオカに対して1対1勝てるといったところのプレッシャーを作って、まずはミッドのファーストターンを狙いつつも、サイドレーンの1対1でアドバンテージ作っていくといった狙いを持ってますね。最近タイタンハイドラじゃなくて、ライフスティール側のハイドラを積むパターンも少し増えてきましたけどね。ラバナスハイドラにすることも多くなりましたが、ただやはり体力増やしていくことに対してこうシナジー大きいですし、おっとおっと、槍からスネア、レイリア決めている。さあそこからフィナーレを展開します。1、2、3、4発目、重要な4発目をうまく避けましたスティージョス。あっといいのブリンクが上がるので止まってましたね。ただこれ少しチーフサイドとしてはこの動き狙ってそうですね。先ほどから、レイディア選手が起点となってもう格好撃は作ってしていくという展開ですよね。さあいいダメージが入ります。やはりスイファー選手アジルが守るレーンを HR ハードランダム側はちょっと崩しきれてないですよね。そして、タワーシージにやってくるところアジールスイファー選手がハラスして体力削ったところで、先ほどのようにレディア選手がアルティメット使ってキルを狙っていくというようなコンビネーションを生かして試合時間を伸ばして有利を、返せるような時間まで、耐えると、多分やはりスイファー選手のアイテムが完成する、2アイテム完成する、まで待っているような印象が強いですね。さあそしてキラきっちりブルーバフ回収できそうです。少し心配されてましたけれども、ブルーバフしっかりコントロールしてますね。やはりこれだけこうステージョス選手がスプークス選手にプレッシャーかけてますから、それがいい影響となって僕のコントにつながってますね。バレました。ミッドのファーストカタワーからではなくトランドルのサイドから崩していく展開、そしてジャングルのコントロールを取ってドラゴンもある程度見据えたプレッシャーのかけ方をしてますね。まあミッドレーンはもうちょっと厳しいだろうという発想ですかね、ハードランダムからすると。今のスイファー選手キューと通常攻撃2回だけ。あ、フラッシンプレイはきっちり反応しました。フックは避けています。アミラクル素晴らしい反応でした。ただ体力半分以下になってしまいましたが、ちょっとまた CG 行えないですよね。 HR としてはどうするんだろうと思ったんですが、アニビアがサイドレーンでて1対1やってますね。普通じゃないですよねこの布陣。普通じゃないですね面白いチームですね。まあ EU のとある有名なアニビア使いなんかはこういった動きよくしますけど、ただかなりリスクは高いのは間違いないと思いますね。まあ、あとブーツをねちょっと操作ラックスではなくて、モビリティを使ったりなんかしますけどね。さあ食べた吐き出したレイディアを狙いに行くトラップを敷いてますが、そこにはキラーフラッシュアウトフラッシュイン壁だ。そこからのスタンはうまく避けています。ヒールを落としました。サマナースペルフラッシュヒールダウンです。一方でキラー選手もフラッシュを落としましたから、おっと、ただアメリカ狙われてフラッシュとヒールも落ちています。ここにテレポートでカバーに入ってくるのは HR キラー。もう一度壁、どういった壁を見せるか。ただしここはさすがに届きません。お互いの AD キャリーのサマナースペルが落ちました。ここでちょっと HR としては仕掛けたがっているんですが、仕掛けで崩しきれてないといったところを見るとチーフスがうまく耐えているなという印象は強いですね。ただ問題はずっとスマーク選手ボットにプレッシャーかけているんですが、スワイパー選手ウェーブクリアでタワー触らされるすら、削られることすらされてないので、このままチーフスとしてはもうずっと時間を使うだけでいいんですよね。だと思いますね。ただ問題になるのはスワイパー選手がミッドレーンから離れた時にタワーシーズされないことが重要ですが、ちゃんとスプークス選手がカバーしてますね。これでアジールパースパイク迎えたのは間違いないです。ここのドラゴンをちょっと競っていくことがジュースにとって重要になってくると思いますが、
ちょっと触れそうにないですかね。スポークスがワードに移っていますので、ハードランダムとしてはすぐさま触ります。さらにはこれ真岡に仕掛けてますよ。クラッシュアウトしましたね。ああ本当ですね。スワイパーはフラッシュアウト。 HR としてはこのドラゴンのコントロール、5ドラゴンの圧力を使ってレイテリアム戦っていく展開を考えてますね。さあ、いや、いいダメージが入ります。いや、ダメージトレードキラ勝つんですか。強引に前でに出ることで兵士を避けたような動きでしたでしょうか。そうでしたね。距離詰めて、さらには、氷の壁を使うことによって相手の行動を制限してスキル当てやすいような状況を持ってましたね。スイファー選手はアビサルがあるんですが全くダメージを取ると勝てませんでしたね。というよりもあのウォール壁によってずっとウルトにこれですよね。いやエイジムはミニオンにフックを打ってブリンクすることで逃げることに成功しましたが、このキラの壁がどのように影響するのかというのが非常に見どころになるでしょうかね。うわフラッシュアウト、落ちたのはスイファーのフラッシュです。さらにもう一度壁前に出た。さあインセクで今度はキラを狙い撃ちだが逆に落ちたのはスイファー。さらにエッグ状態、キラは落ちないか。キラは落ちない。さあ救出成功スワイパーが、ただしこれは狙っているのはルシアンですが逆に落ちます。スマウがきっちりウルトでアーマーを吸収しています。キラはこの体力です。体力がかなり厳しい状況の中でも支持しますか。あ、やはりレイディア選手ブリンクもないですからちょっと前出れないですね。いやリッククリットがそしてゾーニング、スワイパー選手かなり耐えていたんですがトランドルにアルティメット打たれた瞬間に一気に柔らかくなってそうでした、ね、フォーカスを受けて倒されてしまいました。あそこで耐えれれば可能性はあっただけに非常に惜しい展開。いやそしてアニビアの卵というのはどんな味がしたんでしょうね。相当美味しかったんじゃないでしょうかね。いやでもそれにしてもリッククリット選手しっかりと的確に味方を救出しますし、あと一発でしたからねタワー、本当にギリギリのところでしたね。はあ、ここでタワーを守れたことは、あ、守れませんでしたからハードランダムではかなり大きなアドバンテージ作れたのは間違いないですね。ドラゴンのコントロールも取れてますし、ちょっとチウス徐々に辛くなっていると、スイファー選手レイディア選手が集団戦において大きなダメージを出さないと集団戦で勝たないと、ちょっと厳しい展開になってますね。さあリッククリットまたしても強気キラー、いやー壁だ、通り道はないない、これ上も下も通れなかったということだと思います。今いやもしかしたらエジム選手の、助けがあるからこそトップに寄ったのかもしれませんが、もう一度壁、いやタワー下にもキラがいさせない状況を作っています。ちょっとキラ選手に届かないですよね。ミッドタワーとボットタワーの交換にはなりました。スワイパー選手からするとキラ選手の真正面には位置取りしたくないですね。横から入れるような形をしたいんですが、おっとさあスネア、スマーフが狙われる。さあここからフィナーレ、アメリカ少し前に出てる、いや新しいキラだ、一瞬だ、フィナーレを展開しているレイディアを一瞬、そして壁で2キル目、マオカイを使うスワイパー選手がやりたかったことをキラ選手がやりましたね。横から入ってキャリーを潰すということをまさか今フラッシュインしてまでやりましたからね、多分ですがフラッシュのクルド落ちてますし、フラッシュインしてやりました、はい、一瞬でした一瞬でしたね。というよりもキラのウォール壁のセンスですよね、相当高いですね。この壁キラが来るぞ、キラが来るぞ、バロン周辺の視界のコントロールもちょっと取れないですね。どうでしょう、ハードランダムとしてはもう一度ミッドを押してセカンドターンにプレッシャーかけて相手を押し込んでから、まあ、ドラゴン
かバロンかといったプレッシャー、この状況だとまあドラゴンをまず優先していくと思いますね。チーフとしてはドラゴンともうバロンも取らせたくないですから、もっとドラゴンとバロンの周辺の視界のコントロール、もしくはミッドの視界のコントロールといったところを行わなければならないような状況になってますね。さあまずはドラゴンから視界をコントロールしましたチーフ、そしてバロンもコントロールしなければいけません。ちょっとスティージョ選手の姿が現れてないですから、バロン前に行くのは怖いといった状況になってますね。さらに先ほど、ま、あーワードを使ってしまったのでスタックもないでしょうか。一度リコールをかけないとバロン周辺の視界を取れないような状況になっていると思いますね。一応スタック2個余ってはいますが、多分上限ですかね、置いている数的にだと思いますね。さあリッククリッドはトラップを張りながら、おっとリコールです。キラーが1人孤立してますが壁、そしてスタン、エズムが狙いたいのに狙えない、無理やり行くのか。ここは何としてもチーフとしてはドラゴンを確保しなければならないですし、おっとおっとフックあった、さらにスネア、いやーリッククリッドだ、それを逆に餌にしてテレポートからのエンゲージ、ウォールでスイスプは完全に集団戦に参加できない。ハードランダムの開始がうますぎる。スマーフが1キルを取っている。さあ 5V4 の展開、スワイパーがフロントラインとしてなりたいが、スマーフはそれを完全に無視、一度アジールのウルトでリセットをかけます。ただしもう一度奥に行く、ここでようやくアルティメットが切れました。さあフィナーレでアニビアを狙いたい、キラーを狙いたいが、全てボディーブロックです。ハードランダムうまく時間を使って1キルを確保、ただし体力的な問題がありますのでドラゴンはなんとか抑えれそうですね。チーフスキラ選手のテレポートエンゲージが怖いですけどね。さあそれが来ます、テレポート入りました、キラ、そしてレイディア一気にローライフ、フラッシュを逃げた先にはキラがいる、どうしようもない、これはチーフスはどうしようもない。さあまたしてもスイスパーウォールによって集団戦に参加させてもらえない。スワイパーはフラッシュアウトをしましたが、そこにはリッククリッドがアルティメットで入ってきている。ワンツースリー赤色になって食べられる、うますぎる、ハードランダムうますぎる。さあこれはもうブリンクが上がる前に、いやー上がりましたが、4キルゲット、ハードランダムドラゴンも抑えています。はあ、このままバロンを取って一気に広げていく展開になると思いますね。スマーフ選手も体力もマックスですから問題なくバロンかれると思いますね。ちょっと体力が危ないですが、まあスマーフが来れば大丈夫でしょう。おっとスティジョ選手がちょっと危なかったですね、ギリギリでしたねさあグローバルゴールドでも約1万ゴールド差ついに到達、しそうです。それにしてもこう中盤ちょっと、スイッファー選手が使うアジールのウェーブクリアに、手こずる展開がありましたが、一気にこうやはりスピードアップして有利広げていきますね。このキラ選手が動くと一気にこうハードランダムテンポアップしていく、やはり彼が中心プレイヤーなのかなという感じで強いですね。キラーが動くとゲームが動くんですよ。そこの隣には絶対リッククリット選手もいますからね。なんかある程度そういったリスク、動いていくことにはリスクが十分ありますけど、リッククリット選手がカバーすることでそのリスクもある程度抑えてるなと、サポートキャリーですね。本当にそうですね。この後はまあバロンのバフを生かしたプッシュでサードタワー狙っていく展開になると思いますね。トップの 1v1 のところですね、もうスワイパー選手まだ察しもできていませんから、トランドルのアルティメットフルに食らってしまうということを考えると1対1もなかなかできないでしょうからね。さあキラー壁をどういった風に出すんでしょうか。レイディアたまらず、いやーそこに一気に仕掛けましたスティジュス。さあフィナーレは打たせない、キラーを一度捕まえますが、スタンを放っているためにこれ以上追撃はできない。エズメ、そしてスポックスにダメージが入ります。イージーインヒビター、キラーが、いやその位置味方下がってますよ。いやリッククリットが守ってくれるという信頼関係でしょうか。
そのままミッドのウェーブクリアをしています。一方でスマーク選手やりトップが押し切りますね。これは押し切ってはいる。いや、ただし硬いイグナイトをもらいながらでも硬い。204とか回復してましたよ。相当な回復量。そしてミッドセカンドタワーが折れました。もう一度リククリットに今度フラッシュ、ああフック来ます。おっと、これでアメリカが落ちました。さらにはダブルキル持っていくのはスポックス。スイファー選手のアルティメットの状況を見るとアミラクル選手がインセク食らった形で手前に引き寄されましたかね。これ孤立したところをしっかり狙っていた形。ちょっとアドランダムとしてはボットのインヒビタ取れることを考えるとこの2デッドあったとしてもアドバンテージ作っているのは間違いないですが、ちょっともったいない形になったかなという印象強いですね。あとこれあのマオカイのスワイパーはちょっとサッシュを買わないとですね、どうにもならないと思いますけどね。トランドルにずっと吸われてますから、はい、このトランドルのアルティメットに対してサッシュをすることでトランドルのアルティメットを解除できますし、さらにはトランドルが上昇するアーマーとマジックレジスト体力の回復量といったところも打ち消せますから、サッシュは必須だと思うんですが、あ今ようやく買いましたね。ちょっと遅いかなという感じが否めないですね。すでにもうこれだけ4つコアイテム完成してますから、かなりスマーク選手強いと。そしてサッシュかわされることによってキラ選手に対するダメージのカウンターアイテムが揃ってないので、アニビアに対するプレッシャーかからないといったところも痛いですよね。あーっとピラーが素晴らしい位置だ。スマーフタワーダイブを判断している。一度ランタンで助けますが、ここにはきっちり合わせます。スイスパー横からダメージを出していますが、もう関係ないですね。タワーをそのまま折り合う形。さあ一度アルティメットで集団戦を拒否しますが、さあキラが来る、キラが来る、ウォーリーは完璧だ。画面にはちょっと映ってはいませんが、これは倒しているのはキラ。3キルゲットしたのはハードランダム。いやー、やはり2戦目も強かった。 IWCI2016 Day1 勝利したのはハードランダムとなりました。強すぎますね。キラ選手の積極的なプレーで序盤アドバンテージを作っていって、中盤ちょっと失速、見事チーフス試合をコントロールしたんですが、そこをグッド突破していく彼の動きはとんでもないですね。しかもそういったプレッシャーをずっとかけつけつつもドラゴンをしっかりとコントロールし続けたり、リック・クリット選手がそのリスクをカバーするような動きを見せ続けたりといったところで、その攻めと守りのバランスの良さといったところも見逃せないと思います。ちょっとこの1日目2試合勝利したハードランダーを見ると、優勝候補筆頭はブラジル代表ではなく彼らかもしれないなというようなパフォーマンスの高さを見せてくれましたね。さあ本日のハードランダムの試合はこれで終わりになるでしょうかね。1日2試合ですかね。予定だと1日2試合で計、4日間、総当たりのリーグ戦を行って、後に上位4チームが、プレーオフに進出するといった流れになっております、この IWCI2016。 さあまだまだ本日現在これが5試合目ですから、あと6試合目7試合目8試合あと3試合残っていますが、皆様、最後までご視聴のほどを、していただければなと思います。本日最後の試合は日本代表の試合がもう一戦ありますからね。さあそれでは、一旦、選手たちも準備に入ると思いますので、一旦失礼いたします。